Takhukni bumung khe sir? Ani bumung Prasanta Debbarma. Biyangni wngkha? Oroni no bazar gana. Oh, kai nwng mo hai khe juta rok phalma bwswk balok kha? Ang to bisi balok 7-8 mas. 7-8 mas. Agi rok khai tang phalma? Agi o khe ang tok rok tani phal tongmani, hingke amo choliya wngwi tabuk juta no phalkha ta. Hingke oro to kwbangma juta phalnai rok no bong borok bo nugo. Hai riba bwswk bang total oro juta phalnai rok? Chini oro 7-8 jona tongo. Hingke phalmaya rok abo hai rok? Phalmaya rok wngo. Abo hai rok. Tini bwswk phalkha nwng? Tini 1000, 2000 ni phalkha. Thanai bazar o bwswk phal? Thanai bazar o bo atino 1000 rok. Bwswk rok tong rok nini abo lab rok ta, bwswk rok? Lab rok to kom no tongo, 100-200 rok tongo. 1000 rok no phalwi ati ta. Boroni tumani nang o manwi borok mal? Ang mo Agartala naharo, Telamara naharo. Dakoto ni bumung khe sagra? Ani bumung Montu Debbarma. Bwswk balok kha nwng mo hai yaklap rok? Ang mo bebsa khe mani 25 bosor rok wng khna. 25 bosor rok? Oro kare tei biyang biyang phal? Ang ro simi no phalo, ek somoi Champa rok kisa kisa thamani. Pusok yang thaya wng thangkha. Gari bhara rok besi, wngkhe percentage rok onek kom. Hingkai atwi wngwi thaya wng thangkha ta. Biyang ni mo mal rok juta rok? Mal hingkai aro Agartala wholesaler Omio Sagor ni. Oh, oh. Pusok nini bahai rok? Emne pusonga to tam pusongani, iko mo bai choliya, nok ni kisa misa pedi len ten tongo, iko ab bai kun mote choli tongo, mone kuno ani pusok ya tamo. Rubber bagan to to? Kisa misa tongo, rubber bagan. Hingke tini bwswk rok phalkha? Tini rok le phalmaya, tini romni 3200 rok phalkha na.